Ko ia te whetū o te kiriata Hunt for the Wilderpeople, me te aha e whakamīharotia tonutia ana te mahi pai a Julian Dennison i roto i taua kiriata rara. Ko te manako o Te Taura Whiri, mā tōna rongonuitanga ka piri te tokomaha ki te kaupapa o Te Wiki o te Reo Māori, inarā hoki kātahi anō rātou ka tohu i a Dennison hei kaihāpai i taua wiki. He mātanga whakaari kua tohua hei māngai mō Te Wiki o te Reo Māori. Akina te reo, give it a go. He kanohi kitea a Julian Dennison o Ngāti Hauā i runga i ngā kiriata maha. It's easy to get lost. You lost? Ko Hunting for the Wilderpeople tana tino. He kaiwhakakata i te tangata, i tēnei rā ko ia te kaimātoro i te iwi ki te ako i te reo. Oh it feels amazing um you know The director Tammy Davis such a funny guy awesome but also spreading the language of Aotearoa the native language and um getting more getting more people into the language and um just spreading spreading the word. E whakaae mārika ana a Ngāhiwi Apanui Tumuaki o Te Taura Whiri i te Reo kua tohua ko Dennison hei māngai mō taua wiki whakahirahira. 13 tōna pakeke, ā, he tangata rongonui, mai i te pikitia The Hunt for the Wilderpeople, nā reira e tika ana, māna tonu tō tāua reo e whakatairanga i tēnei tau tonu. Ahakoa kāore a Dennison i te tangata matatau ki te reo Māori, e whakapono ana Te Taura Whiri i te Reo ko ēnei momo te kaitō mai i te hākerekere, ki tōna arero Māori. Kua tīmata ia ki te ako i roto i tana kura. Nā reira, koinei te wawata hoki o Te Taura Whiri i te Reo Māori, kia kaua e waiho mā ngā kura kaupapa anake te reo hei kawe. Ā, e whakatītina ana a Dennison i te marea kia mate ururoa tātou tahi me tō tātou reo. Or more words than they would normally like instead of kia ora they're able to say a full sentence and stuff like that so and also um, it would be great for me if I was able to learn more words so not just people out there in the public but the people the ambassadors for these and the directors and the producers and all of these people knowing that they'll be able to learn more. You hungry? That's a silly question, isn't it? Look at you. Heoi anō 27 anake ngā rā e toe ana ki te wā e rewa ai Te Wiki o te Reo Māori. Te Ōkiwa McLean, Te Karere.